אינכם עוברים כרגע לשידור. לסיום נתקו את הקו. א גוטן מועד, דער אייבערשטער זאל העלפן, זוכה זיין צו אלע ישועות, זיך אנגרייטן צום שושי פסח ווי ס'דארף צו זיין. זאגן אפאר ענינים אין די הגדה וכו', קודם אפאר זייטיגע זאכן, ווייסט וואס ווערט געברענגט אין טור וכו', פארוואס אז לעולם האט מען ווען געדארפט מאכן סוכות אויך אויף פסח, נאר ווייל זיי האבן געמאכט די סדר אין די וועלט פלעגט זיין אז אויף פסח הייבט אן צו ווערן זומער, אימתי יותר מחודש האביב, פלעגט מען ארויסגיין אויף די לופט און מען האט געמאכט סוכות. וועט אויסקוקן אז מען מאכט עס אזוי ווי אלע. דערפאר האט די תורה געהייסן מאכן דווקא פארקערט, סוכות, מען נעמט צו די סדר חג האסיף, מען ברענגט שוין אלעס אריין אין שטוב, די מענטשן אליין גייען שוין אריין צוריק אין שטוב, מען גייט ארויס פון די סוכה, און אונז גייען דווקא אריין אין די סוכה, איז זעט מען אז מ'מאכט עס לשם שמים. דער אמת איז אז בדרך האמת וואס ס'שטייט אין זוהר הקדוש ווייסט מען דאך שוין, איז דא איז דאס זייער פשוט, ווייל בעצם איז דאך נישט קיין היסטאריע די אלע ניסים וואס אונז מאכן, נישט קיין היסטאריע אז מ'פראוועט ניסים וואס איז געווען אמאל, נאר בימים ההם בזמן הזה, ס'ווערט כסדר נצור נאכאמאל. און דער ענין פון סוכות איז מבואר אין זוהר הקדוש אז דאס שטימט טאקע דווקא חודש תשרי און ס'האט נישט קיין שום פשט חודש ניסן, ווייל זאגט ער אין זוהר הקדוש א יעדע יאר, כ'האב געהערט פון רב שיע אמאל, אבער ס'איז א באוויסטע זוהר. אז יעדע יאר איז ראש השנה איז דא די דינים, יום כיפור וכו', און סוכות זאגט ער דארף מען זיך באהאלטן זאגט ער ויעקב נסר סוכותה, ער ברענגט דארט אין פרשת וישלח די שעיר לעזאזל וואס דאס איז יום כיפור דאס איז די מתנות וואס יעקב האט געשיקט פאר עשו דאס איז די שעיר לעזאזל, און שפעטער סוכות זאגט ער מ'איז נאכנישט פערטיג דארף מען זיך באהאלטן, אבער דאס איז שוין די זמן שמחתינו מען דארף זיך פרייען אבער מ'איז נאכנישט פערטיג מיטן דין דארף מען זיך באהאלטן ביז שמחת תורה שמיני עצרת וואס דעמאלטס קען מען שוין ארויסגיין. איז בדרך האמת דארף עס טאקע זיין תשרי, אבער יעדע זאך מוז דאך האבן פשט אויכעט, און דאס איז די פשט. אבער דער אמת איז, ס'איז פון לכתחילה שווער, ווייל בעצם האט עס נישט מיט פסח, ווייל די ענני הכבוד איז נישט נאר געווען פסח, ס'איז געווען די גאנצע פערציג יאר, די גאנצע פערציג יאר איז געווען איז געווען ענני הכבוד, פסח און סוכות און שבועות א גאנץ יאר, איז וואס איז בכלל די קשיא פארוואס דארף עס זיין דווקא פסח? אבער די פשט איז לכאורה וועגן דעם ווייל ס'האט זיך אנגעהויבן פסח, ואשא אתכם על כנפי נשרים וואס האט זיך אנגעהויבן פסח, און יעדע זאך זוכט מען אריינצולייגן אין פשט פאר מענטשן וואס געהערן נישט צו דעם אמת, אבער די פשט איז אויך אמת, דאס איז אמת לאמיתו. און אז מען רעדט פון דעם ענין, דער אמת איז, מען רופט אן די קבלה חכמת האמת. די תורה בכלל ווערט אנגערופן אמת, אמת זו תורה. אבער בעיקר די קבלה דאס איז די אמת לאמיתו, מען רופט עס אן אמת. פארוואס איז דאס מער אמת פון אלעס? פשט איז ווייל אוודאי דער שורש פון יעדע זאך איז דארט, נאר דער רצון השם איז מען זאל אראפברענגען יעדע זאך אין פשט, אפילו מענטשן וואס געהערן נישט צו דעם, זאל זיך אויך קענען מתחבר זיין צו דעם, אבער וויבאלד דאס איז דער עיקר ווערט דאס אנגערופן אמת. אבער נאך א זאך פארוואס ס'קען זיין אז דאס ווערט אנגערופן אמת. אמת כידוע דאס איז תפארת, ראשי תיבות אמת, תפארת מידת אמת. בדרך כלל די תורה שבכתב דאס איז תפארת און דאס איז אמת. די תורה שבעל פה דאס איז מלכות. די מימין ומשמאל יניקת הנביאים דאס איז נצח והוד. אבער א אינטערעסאנטע זאך רבי שמעון לעווי וואס ער האט געמאכט די באוויסטע זמר בר יוחאי, ער האט מחליט געווען אז די קבלה איז אויכעט געהערט אויך צו תפארת, ס'איז אזא הויכע בחינה זאגט ער אזוי ווי תורה שבכתב. אמאל גערעדט מיט רב רב שיע וועגן דעם פון וואנט ער נעמט עס, אבער אזוי האט ער מחליט געווען ברוח קדשו אז די קבלה באופן כללי געהערט אויך צו תפארת. ווי ס'ווייזט זיך אויס אוודאי אזוי ווי תורה שבכתב וואס דאס איז ממש די רבונו של עולם אליין וכו', און ועל זה הדרך די אלע ענינים פון הלכה למשה מסיני, דאס איז נאך העכער, איז א מורא'דיגע ענין וואס דערפאר איז מען יוצא אפילו מען פארשטייט נישט, ווייל ס'איז דאס אלעס די רבונו של עולם אליין, ס'איז א מורא'דיגע קדושה. און עס שטימט טאקע זייער גוט אז ביי די קבלה זאגט מען אויכעט אז אפילו מען פארשטייט נישט איז דאס מזכך ומטהר, ווייל דאס איז אלעס ענינים פון קבלה וואס מען האט מקבל געווען, דער אמת איז מיר רופן אן, באמת די חזל רופן אן קבלה דברי קבלה די ענינים פון נביאים, אבער דאס איז אויך קבלה ווייל ס'איז נישט שייך קיין, ס'איז נישט שייך פלפולים, וואס מען האט מקבל געווען אויף דעם שטייט מגלין לי רזי תורה מען קומט עס, אפילו די וואס מען האט זיך געוואלט מוטשען אליין איז אויף די נגלות התורה, דער גאון וכו'. דער גאון, דער גאון צו ר' אהרן לייב, אבער אויף די סודות התורה שטייט בפירוש מגלין לי רזי התורה, דאס איז א ענין פון מקבל זיין, דא גייט נישט קיין פשעטלעך, איז דאס אויך אזא געוויסע בחינה אזוי ווי תורה שבכתב. איז ממילא טאקע זייער גוט אויב מיר זאגן אז די קבלה איז א ענין פון תורה שבכתב, וואס תורה שבכתב איז תפארת מידת אמת, איז דערפאר רופט מען אן די קבלה אמת צו זאגן אז דאס קומט אויך פון די מידת התפארת. נאך א זאך וואס מיר האבן שוין גערעדט פון דעם, וואס בעצם ושמחת בחגך געהערט דאך א יעדן יום טוב, די שלש רגלים זיכער, פסח שבועות פסח שבועות סוכות, איז פארוואס רופט מען אן דווקא סוכות זמן שמחתינו? איז בפשטות איז ווייל דארט שטייט ושמחת בחגך, פארוואס שטייט עס דארט? איז טאקע ווייל דעמאלטס איז געווען די שמחה בפשטות אויכעט מיט די חג האסיף, און בדרך האמת אוודאי אז דאס האט מען שוין גערעדט וכו' די גאנצע זאכן וואס נאך די גרויסע עבודה פון ימים הנוראים ווערט טאקע שמחה, איז אפילו בעצם ושמחת בחגך גייט ארויף אויף אלע ימים טובים, אבער וויבאלד ס'שטייט ביי סוכות איז רופט מען אן סוכות זמן שמחתינו. אבער בעצם קען זיין נאך א זאך. ווייל איין זאך איז טאקע יא דא וואס ס'געהערט צו סוכות איז טאקע דא מער א ענין פון שמחה, כאטשיג נישט מצד ושמחת בחגך, אבער מצד וואס ס'שטייט דארט ושמחתם לפני ה' אלוקיכם שבעת ימים, אין בית המקדש איז טאקע געווען א עקסטערע ענין פון שמחה סוכות מער פון אנדערע ימים טובים, וועגן דעם האט מען געדארפט בענטשן אתרוג, האט מען געדארפט בענטשן אתרוג א גאנצע וואך, און וואס איז געווען הלכה למשה מסיני, די ניסוך המים און די הכנה צו דעם, די שמחת בית השואבה א גאנצע נאכט. ווייל ושמחתם לפני ה' אלוקיכם שבעת ימים איז טאקע געווען סוכות מער ווי אנדערע דאס דערפאר רופט מען טאקע אן זמן שמחתינו ווייל סוכות איז טאקע יא דא אין בית המקדש על כל פנים איז געווען מער א ענין פון שמחה פון די גאנצע וועלט סוכות מער פון אלע אנדערע ימים טובים. מען האט שוין גערעדט אין די ענין פון אתרוג בענטשן טאקע וואס איז דא די זעלבע סארט אתרוג בענטשן איז דא דריי מצוות. די עיקר מצוה וואס דאס איז ולקחתם לכם ביום הראשון, וואס דאס איז עד היום אין די גאנצע וועלט, אבער וואס מ'האט געמאכט א גאנצע וואך אין בית המקדש איז געווען מצד א אנדערע זאך, מצד די מצוה פון ושמחתם לפני ה' אלקיכם שבעת ימים, וואס אונז מאכן היינט איז מצד וואס אונז מאכן היינט אין די אנדערע טעג איז מצד א אנדערע זאך, מצד די סברה דאורייתא וואס די חזל האבן משיג געווען ברוח קדשם אז א גוטע זאך דארף מען געדענקען, די אלע ענינים וואס זיי האבן געמאכט וואס זיי האבן געמאכט פאר זכר למקדש. כ'האב געטראכט אז מ'רעדט פון שביעי של פסח וואס ס'גייט יעצט זיין, ס'איז דא אסאך פסוקים וואס ס'שטייט אויף דעם, אך טוב לישראל, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי ושבתי בבית השם לאורך ימים, אך איז בדרך כלל איז אך איז א מיעוט, אבער דא זעט מען א פארקערט אז אך איז א גוטע זאך, דאס איז אוודאי א רמז אויף שביעי של פסח וואס דאס איז כ"א ניסן, וואס דעמאלטס קען מען אלעס אויספועל'ן, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי ושבתי בבית השם לאורך ימים, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט פון בארדיטשובער אז יעדע מאל שבת בכלל, און בפרט ווען ס'גייט אריין דער שבת, אדער ימים טובים, ווען ראש השנה יום כיפור, די צורחין ככלבי הב הב, אז וואס דער רצון השם איז נישט ווען ס'גייט אריין א שבת, ווען ס'הייבט זיך אן די ימים טובים, שבת בכלל, האט נישט קיין פשט צו בעטן גלייך גשמיות, נאר די שמחה דארף זיין מיטן אייבערשטן אז מ'האט זיך געטראפן מיט די עצם שבת, די עצם יום טוב. אבער ווען מ'האלט שוין ביים זיך געזעגענען, אזוי ווי די גאנצע משל, מ'קומט שוין שלש סעודות, צו יעדע מאל ווען ס'איז א ענין פון עצרת, וואס איז שמיני עצרת, וואס דעמאלט שטייט בפירוש אין זוהר הקדוש אז מ'זאל יא בעטן, און אזוי שבועות וואס די חזל רופן עס אן עצרת, און אזוי שביעי של פסח וואס איז אויך א ענין פון עצרת, א ענין פון נעילת החג, דעמאלטס פארקערט איז דא א ענין יא צו בעטן אויף גשמיות דווקא וכו', מ'וועט דאך רעדן באריכות. איז טאקע שביעי של פסח איז די זמן פון גשמיות לכם לכל צרכיכם, די ביזת הים, קשה, די אלע ענינים איז טאקע אך, איז טאקע, איז טאקע אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, וואס מ'בעט אויף די גשמיות כדי ס'זאל קענען זיין ושבתי בבית השם לאורך ימים, ווייל אם אין קמח אין תורה. און טאקע אך איז טאקע די זעלבע רמז הושענא רבה אויכעט, אבער על כל פנים דאס איז די ענין. וואס מ'האט שוין גערעדט לגבי הושענא רבה, וואס ברוך שכיוונתי בערך די זעלבע בחינה פון קאשויער רב, דאס איז נישט פונקט, אז והיית אך שמח זאגט רש"י לרבות לילי יום טוב האחרון של חג, ווייל אך איז טאקע כ"א, אז מ'קומט מרבה זיין אפילו כ"א הושענא רבה וואס איז א געוויסער יום הדין, פון דעסטוועגן דאך פון דעסטוועגן דאך דארף מען זיין פרייליך. איז טאקע לרבות לילי יום טוב האחרון של חג, ווייל דער דין ווערט נמשך גייט אריין אין שמיני עצרת אין לילי יום טוב האחרון, ווייל אינדערפרי ווען מען ענדיגט די גשם איז דאס שוין נמתק אינגאנצן, און מען ווארפט שוין האנטוכער וכו', אבער לילי יום טוב האחרון איז נאך א המשך פון דער דין פון פון הושענא רבה. וואס מיר האבן שוין דערמאנט פון דעם אמאל פון יענקל מילער וואס האט מיר געזאגט פון רבי יענקל קאמענעצקי וואס האט געזאגט דער ענין אז פארוואס אין גמרא שטייט נישט וועגן די מידת הדין די מידת הדין פון הושענא רבה נאר אין זוהר הקדוש, וואס דער זוהר הקדוש דער זוהר הקדוש איז טאקע געווען אין די זעלבע תקופה אבער דעמאלטס האט מען עס נישט מפרסם געווען פארן עולם, פארן עולם איז עס ערשט ארויסגעקומען אפאר הונדערט יאר שפעטער. זאגט ער ווייל דער ענין האט מען דער ענין האט מען נישט געטארט מפרסם זיין ווייל עס וועט אראפנעמען פון ושמחת בחגך. נאר אפאר הונדערט יאר שפעטער פון ירידת הדורות וואס דער עולם איז שוין נישט געווען אזוי ערנסט און מען קען שוין וויסן אז ס'איז מידת הדין און מען קען זיין ווייטער פרייליך האט מען עס שוין האט מען עס שוין געקענט מפרסם זיין. נאך א זייטיגע זאך פאר מען גייט אין די הגדה ווייטער, אין דער טעות פון קורח, וואס מיר האבן עס גערעדט דער ענין אין די הגדה אויכעט פון דער רשע וואס ער פרעגט, וואס ער פרעגט מ'האט שוין גערעדט די בארדיטשובער וכו', מה העבודה הזאת לכם, וואס ער וויל אלעס פארשטיין, דאס קענען גרויסע מענטשן אבער מיט דעם טעות אז מען וויל אלעס פארשטיין, דא קען מען פאלן. מ'האט שוין מברר געווען אין די הגדה פארשידענע זאכן אויף דעם, וואס כ'וויל נישט יעצט אריינגיין נאכאמאל, און דאס איז קורח וואס איז געווען אזא גרויסער מענטש אבער פיקח, פיקח גייט אריבער די חכמה, ס'איז חכמה וואס גייט אריבער דעם מינון. כ'האב געהערט א אינטערעסאנטע ווערטל אמאל פונעם רבין סאטמאר רב, וואס ער האט געהאט דער גרויסער גבאי נאמן, דער מייסד וראש הקהילה ר' ליפא פרידמאן, וואס איז געווען א גרויסער תלמיד חכם און א חכם, און חתנא דבי נשיאה פונעם זיידן קאשוי רב. איז ער האט זיך אמאל געקענט ווערטלען מיטן רבין, איז אמאל ער געשטאנען אינדרויסן, און ס'איז געקומען א תמימות'דיגער איד, און דער איד האט אריין מיט א קוויטל און איז ארויסגעגאנגען. פרעגט אים רבי ליפא פרידמאן, האסט געבעטן וועגן שכל אויכעט? זאגט ער אים, מ'קען בעטן וועגן שכל אויכעט? יא, פארוואס נישט? אקעי, נעקסט טיים וועל איך בעטן וועגן שכל. פארוואס נעקסט טיים? קענסט אריינגיין צוריק מיט א קוויטל און עס בעטן וועגן שכל. מ'קען אריינגיין צוריק? יא. שוין, ער איז אריינגעגאנגען צוריק און האט געבעטן וועגן שכל. זאגט זאגט זיך זאגט איך האב פארגעסן צו בעטן וועגן שכל. דער רבי האט דאך שוין גלייך פארשטאנען אז דאס איז געווען די ארבעט פון ר' ליפא. זאגט אים דער רבי גיב א קוק, איך קען דיר נישט געבן שכל, ווייל איך האב פונקט וויפיל שכל איך דארף. אינדרויסן איז דא א איד הייסט ר' ליפא פרידמאן, זאגט ער ער האט מער שכל פון וויפיל מען דארף, ער קען דיר געבן שכל. דאס איז די זאך וואס אין יעדע זאך, כביכול כביכול איז דא איז דא א ווארט פון קאצקער וואס זאגט ער הכל בידי שמים חוץ מיראת שמים, ווייל זאגט ער כביכול כביכול דער אייבישטער קען נאר געבן וואס ער האט, אבער יראה האט ער נישט ווייל יראה איז נישט שייך ביים אייבערשטן דערפאר דארף מען ארבעטן אויף דעם אליין. דער אמת איז אין רבי ר' מיילעך איז יא דא עפעס א בחינה אין פרשת ויגש אז כביכול כביכול איז שייך יראה ביים אייבערשטן אויכעט. פארוואס? ווייל נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט געגעבן די בחירה פארן מענטש איז עס דאך שוין תלוי כביכול אין דעם מענטש, האט דער אייבערשטער מורא ווער ווייסט וואס וועט דער מענטש בוחר זיין, דער אייבערשטער ווייסט, ס'איז דאך אנגענומען אז די ידיעה מיט די בחירה דאס איז נישט קיין סתירה, אבער וויבאלד ס'איז נישט תלוי אין דעם אייבערשטן האט דער אייבערשטער מורא כביכול כביכול ווער ווייסט ווער ווייסט וואס דער מענטש גייט מאכן. דאס איז די בחינה פון א פיקח וואס יעדע זאך, די בעסטע זאך, ברגע ס'גייט אריבער דעם מינון, איז דאס נישט גוט. טוב מאוד, טוב מאוד דאס איז נישט גוט. דאס איז געווען די בעיה פון קורח די פיקח, ער האט ער איז אריבער די חכמה, ער איז אריבער די מינון, ער האט געוואלט וויסן אפילו זאכן וואס מען דארף נישט וויסן, ער האט געמיינט אז מען קען אלעס משיג זיין און מען קען אלעס פארשטיין, און דאס איז די יחודיות פון משה רבינו, און דאס איז די פראבלעם להבדיל פון בלעם, און דאס איז די יחודיות פון משה רבינו והאיש משה עניו מאוד, בטל גמור, ער וויל נישט וויסן, ער דארף נישט וויסן, ער איז בטל פארן אייבערשטן אינגאנצן. איז וואס איך זאג אלעמאל ביי די טעות פון קורח וואס עס שטייט הלבישם טליתות שכולן תכלת ער האט זיי אנגעטון בלויע בעקיטשעס וואס נאכדעם וואס אלע האבן דאך געהערט די שיעור פון משה רבינו, משה רבינו האט דאך אוודאי געזאגט ביים שיעור די ווערטער פון רשי פון די חזל וואס וואס איז די ענין פון תכלת? די תכלת דומה לרקיע, רקיע דומה, תכלת דומה לים, ים דומה לרקיע, רקיע דומה לכסא הכבוד, ווייל ס'איז נישט ממש אזוי ווי דאס וואס די מידת המלכות איז בלוי. ס'איז נישט ממש אז די תכלת איז אזוי ווי די רקיע, אבער ס'גייט אזוי ווייטער, די תכלת איז ענדלט צו די ים, די ים ענדלט דאס, ביז ס'קומט אן צו די כסא הכבוד מידת המלכות וואס דאס איז בלוי כביכול. איז ממילא האט ער געזאגט אז אויב מ'גייט א בלויע בעקיטשע פעלט עס שוין נישט אויס. על פי שכל איז ער גערעכט, אבער מיר ווייסן דאך אז על כל פנים לקולא איז דאך זיכער איז דאך זיכער אז לא דרשינן טעמא דקראי, ווייל אלעמאל איז דא איין סוף, אפילו מצוות שכליות איז אלעמאל דא זאכן וואס מ'ווייסט נישט. אבער יעצט איז מיר איינגעפאלן נאך א זאך אין בית מדרש בלא חידוש, קען זיין קען זיין אז קורח האט אויך געוויסט אז ס'דא סודות און אלס די סודות וועט נישט העלפן די בלויע בעקיטשעס, נאר קען זיין אז ער האט געהאלטן על פי סוד די טעות וואס ס'כאפט זיך היינט אריין ביי אן א שיעור מענטשן, וואס היינט איז שוין נתגלה געווארן די אמת'ע תכלת, טאקע די תכלת פון רזין, בזכותו פון רזין איז היינט דא די אמת'ע תכלת, ווייל יעדע שידוך איז מקרב די ריכטיגע. דעמאלטס איז טאקע געווען די אתחלתא דגאולה ווי ר' נחמן זאגט אז דעמאלטס איז נתעורר געווארן דער ענין פון תכלת, אבער עדיין איז עס נישט געווען די ריכטיגע תכלת, ווי די גדולי ישראל ברוח קדשם האבן געפילט און משיג געווען, און היינט זעט מען עס אז דאס איז נישט די ריכטיגע תכלת, אבער היינט איז נתגלה געווארן די ריכטיגע תכלת. איז דא זייער אסאך מענטשן וואס מ'וויל נישט גיין מיטן אמת, און מ'כאפט זיך אן אויף דאס אויף יענץ, הייבט מען אן צו זאגן אז ס'שטייט אין מדרש אז ס'איז נגנז געווארן, ס'איז טאקע נגנז געווארן, אבער ווער זאגט אז ס'וועט זיין נגנז לעולם ועד? אוודאי פאר משיח וועט קומען, דער רבי סאטמאר רב רעדט שוין פון דעם א גאנצע זאך אז די ווען ס'וועט נתגלה ווערן תכלת דאס איז אתחלתא דגאולה. און מען כאפט זיך אן אויף ארי הקדוש, וואס דער ארי הקדוש איז מסביר פארוואס היינט דארף נישט זיין קיין תכלת, חס ושלום דער ארי הקדוש קען גיין קעגן די תורה, קעגן א בפירוש'ע פסוק חומש און חזל וכו'. נאר דער אר"י איז דער אר"י הקדוש מסביר די מציאות פון די רזי עולם פארוואס האט זיך געפירט אזויפיל יארן ליידער אז ס'נישט געווען קיין תכלת, יעדע זאך ס'איז יעדע זאך איז דאך מן השמים, אבער אוודאי ברגע דער אייבערשטער העלפט אז ס'ווערט נתגלה איז א סימן אז אתחלתא דגאולה, מ'דארף שוין צוריק גיין צו דעם אמת, אז דער אמת איז דאך אז דער רצון השם איז ס'זאל זיין אלע מצוות, כולל תכלת וואס דאס איז אזא מצוה פון וזכרתם וראיתם אותו בלשון יחיד דאס מיינט די תכלת, וואס דאס האט א עקסטערע סגולה פון וזכרתם את כל מצוות השם, חוץ וואס די מצוה וואס די ציצית בכלל די ציצית בכלל איז למען תזכרו וועגן די גימטריא פון תרי"ג, אבער עקסטער עקסטער וראיתם אותו. על כל פנים, איז קען זיין אז דאס איז געווען די טעות פון קורח אזוי ווי די טעות פון היינטיגע רובא דרובא מענטשן וואס האט געהאלטן מיט די אר"י הקדוש אז ס'דא צייטן וואס ס'דארף נישט זיין קיין תכלת. און לכאורה האט ער אויך נישט געוואלט פטר'ן דער עולם פון ציצית, ער האט זיי נאר געוואלט פטר'ן פון תכלת, אבער דאס איז געווען די טעות. מ'קען נישט גיין אין מקרא יוצא מידי פשוטו, חוץ ווי די חז"ל האבן געהאט א עקסטערע קבלה, אבער בדרך כלל איז אין מקרא יוצא מידי פשוטו, און אוודאי אז קען נישט קומען דער אר"י הקדוש און מוציא זיין א תורה שבכתב און תורה שבעל פה מידי פשוטו מיט עפעס א חשבון. ער קומט נאר מסביר זיין די ענין. וואס איז געווען הרב קוק זכרונו לברכה אויך, הרב קוק זכרונו לברכה אויכעט, וואס ער חס ושלום ער איז יעדע זאך געגאנגען מיט מסירות נפש אויף יעדע אויף יעדע סעיף קטן. ער האט נאר מסביר געווען רזי עולם אבער נישט נוגע צו אונז להלכה למעשה, אונז דארפן טון וואס ס'שטייט אין תורה. דער ענין וואס איך האב געזאגט, קודם כל דארף דארף איך זאגן פאר די קינדער, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, וואס הייסט בעבור זה? ס'איז נישט גענוג אז מ'ברענגט אריין פאר די קינדער די אמונה אז דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, פארוואס האט ער אונז ארויסגענומען פון מצרים? צו ברענגען אויף ארץ ישראל, מ'זאל האבן א מדינה, אוודאי דאס איז א גרויסע זאך, אבער דאס איז נומער צוויי. נומער איינס איז בעבור זה עשה השם לי, אזוי ווי רש"י זאגט בשם חז"ל בעבור שקיים מצוותיו, כגון פסח מצה ומרור, אבער נישט דווקא דאס, לאו דווקא, אלע מצוות. מ'דארף אריינברענגען פאר די קינדער, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, נישט וועגן, ס'איז נישט וועגן ארץ ישראל, און אוודאי נישט וועגן האבן א מדינה, נאר וועגן מקיים זיין די מצוות. אוודאי איינס פון די מצוות, פון די גאר חשוב'ע מצוות, איז מצוות ישוב ארץ ישראל, אז מ'איז זוכה צו וואוינען דא אין ארץ ישראל, און אוודאי אז מ'וועט זוכה זיין צו האבן א היימישע אידישע מדינה, דאס איז א גרויסע זאך, אבער נישט דאס איז די עיקר, מ'דארף וויסן באופן כללי אלע מצוות באופן כללי. בעבור זה דער תכלית איז נישט קיין מדינה, דער תכלית איז צו מקיים זיין צו זיין א איד א שומר תורה ומצוות, דערפאר האט אונז דער אייבערשטער ארויסגענומען פון מצרים. נאך א זאך וואס אונז האבן גערעדט פון די ענין פון למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, אז די תכלית איז נישט דווקא די סדר נאכט צו ענדזשויען בשעת מעשה, נאר די סדר נאכט איז אזוי ווי א חתונה, גאנץ פסח איז אזוי ווי אזוי ווי א שבע ברכות וואס ענדיגט זיך מיט די וואס ענדיגט זיך מיט די נעילת החג אויף א מורא'דיגע אופן וואס יעדער איד איז זוכה צו התגלות אלוקית. אבער די תכלית איז מ'זאל עס לעבן א גאנץ יאר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. דער זעלבער ענין זעט מען אין פרשת קדש קדש והיה כי יביאך אויכעט, וואס דער אייבישטער אפיציעל האט נאר געזאגט פאר משה רבינו קדש לי כל בכור פטר כל רחם בבני ישראל באדם ובבהמה לי, אבער משה רבינו בבחינת זה הדבר האט ער אין די ווערטער משיג געווען די גאנצע פרשה ביזן סוף וואס ס'שטייט שפעטער די גאנצע פרשת קדש והיה כי יביאך. וואס דארט רעדט ער די גאנצע סדר נאכט מיט די גאנצע פסח וכו' וכו', ביז ער קומט אן צו די קדושת בכור וואס דאס איז א גאנץ יאר. ווייל כדי אנקומען, די די תכלית פון די זאכן איז טאקע געוויסע קדושה ענינים וואס ס'געהערט צו א גאנץ יאר. די בכור בהמה, בכור בהמה וואס ס'געהערט צו יעדן איד, און דער בכור אדם וואס ס'געהערט צו דעם פדיון הבן, אבער ישראל ערבים זה לזה, און אין דעם ליגט די קדושת ישראל פון בני בכורי ישראל פון א גאנץ יאר. אבער דאס קען נאר זיין מיט דעם וואס מען מאכט איינמאל א יאר די גאנצע מצב, די מצב פון די סדר נאכט, און מ'איז ממשיך די גאנצע שבעת ימים תאכל מצות, ביז שביעי של פסח, און דאס איז משפיע די קדושה פון א איד פון א גאנץ יאר, איז אלעס תלוי אין די קדושה פון פסח. אז מען רעדט טאקע פון דעם ענין. מ'האט שוין אסאך מאל גערעדט פון די מסורה פון נעשה ונשמע, ונשמע קולי בבואי אל הקודש, ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה הוא, וכל האנשים יתנו יקר לב עלינו מגדול ועד קטן, האט דער אייבערשטער געהאלפן ס'זאל זיך קענען דרוקן אמאל, אז מ'האט שוין געטאטשט אויף אזוי מ'האט שוין געטאטשט אויף אזוי הונדערטער אופנים ברוך השם דער אייבערשטער זאל העלפן ווייטער. איינע פון די ענינים וואס איז נוגע יעצט, סתם אזוי האבן מיר אלץ גערעדט אז נעשה ונשמע דאס איז שבועות, אבער ונשמע פתגם המלך דאס איז פורים, דאס איז גרעסער, דאס איז געווען קימו וקבלו, אפילו די תורה שבעל פה אויכעט, און ונשמע פתגם המלך דאס איז מלכות, תורה שבעל פה, די ענין פון פורים כי רבה הוא דאס איז גרעסער, וכל האנשים יתנו יקר לב עליהן, אפילו ווער ס'האט נישט מקבל געווען די תורה שבועות, אבער פורים זענען אלע זוכה צו מקבל זיין. אבער וואס איז נוגע יעצט לענינינו, מ'האט שוין געטייטשט אויף אסאך אופנים. אז דער ענין פון נעשה ונשמע, קימו וקיבלו, דאס הייבט זיך אן פורים, וואס דאס איז שלושים יום קודם החג. ווי רבי נחמן האט שוין געזאגט, אמאל האט זיך אלעס אנגעהויבן פסח, אבער היינט האט ער נישט אויסגעפירט, הייבט זיך אלעס אן פורים. אבער מען איז זיך כסדר מתקדם, און אזוי ווי מען קומט אן צו די שיא חודש אדר די לעצטע חודש, איז גלייך גייט מען נאכאמאל ארויס פון מ"ט שערי טומאה יעדער איינער לפום דרגא דיליה, און מ'איז זיך יעדע יאר מתקדם ווייטער און ווייטער. און די תכלית איז נישט פורים די נעשה ונשמע, נאר ונשמע קולו בבואו אל הקודש ביים סדר נאכט בליל התקדש חג וואס מען הערט אויס די קול פון יעדער איד מען קומט אויסהערן פון יענע וועלט די קול פון יעדער איד וואס ער רעדט צום אייבערשטן און ער רעדט צו די ווייב און די קינדער מיט די געסט ונשמע קולו בבואו אל הקודש. און וכאן הבן שואל. אבער מען גייט ווייטער, ס'ענדיגט זיך נישט ביים סדר נאכט. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא. דאס איז די ענין פון שביעי של פסח איז די מידת המלכות. טאקע אין די ספירת העומר שביעי של פסח האלט מען נאך ביי יסוד שבחסד. אבער מצד דעם יום טוב האלט מען שוין די זיבעטע טאג וואס דאס איז מידת המלכות. און ס'שטייט טאקע בפירוש אויף שביעי של פסח דאס איז מידת המלכות. אז דעמאלטס איז נכון כסאך מאז, א בפירוש'ע חזל, מאז ישב משה, דעמאלטס איז אוועקגעשטעלט געווארן די מלכות שמים. מ'וועט דאך רעדן אסאך פון דעם, און דאס איז די פשט וואס מיר זאגן המלך המרומם לבדו מאז, שביעי של פסח איז נתעלה געווארן די מידת המלכות. דעמאלטס איז פואה פתחה בחכמה, אז פואה די מידת המלכות איז נתעלה געווארן ביז חכמה, און דאס איז נישט נאר געווען, נאר דאס ווערט יעדע יאר, יעדע יאר איז דאס אזוי חוזר על עצמו, אז שביעי של פסח ווערט די גרויסע עבודה און דער תיקון פון די מידת המלכות וואס ס'ווערט נתעלה. ס'ווערט די יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, די יחוד פון תפארת און מלכות. און דאס דאס ווערט יעדע יאר כי רבה היא, דאס איז א מורא'דיגע זאך, וואס דערפאר אום שביעי של פסח אפילו ווער ס'האט נישט משיג געווען ביים סדר נאכט, אבער שביעי של פסח איז ראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי בנבואה, שביעי של פסח האבן אלע געהאט דעם תיקון, און דאס ווערט יעדע יאר אפילו ווער ס'איז נישט משיג ביים סדר נאכט שביעי של פסח כאפט זיך יעדער איינער. וכל הנשים אפילו ווער ס'איז בחינת אשה אלע כאפן זיך מיט, כל הנשים יתנו יקרא עלינו מגדול ועד קטן. אין מאור ושמש ברענגט טאקע, ווערט טאקע אויך געברענגט אקעי נישט משנה. איז דאס איז די בחינה פון די בחינה פון שביעי של פסח. דא נאך ענינים וואס ס'געהערט נישט אויף יעצט, אבער דאס איז דער טייטש פון די מסורה וואס ס'געהערט אויף יעצט. דאס איז נאך דא פארשידענע זאכן וואס כ'האב געוואלט רעדן, וואס איז נישט אויף יעצט, מ'וועט אריינגיין ביזדערווייל ווייטער אין די הגדה דא. מ'רעדט טאקע פון די שירה, מיר האלטן די הגדה האלט מיר ונאמר לפניו שירה חדשה הללוקה. דער רבי ר' מיילך ברענגט שוין אז דעמאלטס איז געווען א לשון נקבה שירה חדשה, אבער לעתיד לבוא בקרוב ממש וועט זיין שיר חדש. אזוי ווי מיר זעהן די אלע זאכן וואס מ'האט שוין גערעדט פון שיר חדש, אין די אלע קאפיטלעך וואס ס'שטייט שיר חדש, מ'זאגט טאקע יעדן טאג זאגט מען עס דא, מ'זאגט טאקע בתרה מיום אל יום ישועתו, וואס איז מרמז אז ס'וועט זיין אתחלתא דגאולה, ס'וועט זיין שלבים, אז יעדן טאג וועט מען זאגן עפעס א פרישע זאך וואס איז געווארן אין טעכנאלאגיע און נאך זאכן, נאך סימנים איז שוין דא אין ארץ ישראל. בתרה מיום אל יום ישועתו, ווי ס'שטייט אין ירושלמי אז אז איילת השחר אז די גאולה גייט זיין אזוי ווי איילת השחר וואס אנהייב איז נאך ממש חושך, אבער לאט לאט ווערט לאט לאט ווערט ליכטיג און סאיז שוין טאג, ס'איז שוין ימות המשיח. און אזוי איז דא די אלע קאפיטלעך וואס מ'זאגט עס פרייטאג צונאכטס, שירו לה' שיר חדש וואס מיינט די גאולה שירו לה' כל הארץ צו חודש מודה, עס און שטייט די לשון ועם באמונתו מזמור שיר לשם חדש שיר לשם קדוש שיר לשם ראשון שטייט טאקע בתרה מיום אל יום ישועתו טאקע דארט. און דאס איז אויך וואס מיר זאגן יעדן טאג שיר חדש ישמח ישראל בעושו בני ציון יגילו במלכם און שטייט דארט אויך ראו כל אפסי ארץ ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוקינו ואימתי ראו זאגן די חזל בימי אחשורוש ווייל דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן דער שיר חדש, דעמאלטס איז געווען די אתחלתא דגאולה, וואס האט געדארפט זיין נעבעך אויף אזא געמיינעם אופן און מלובש בדרך הטבע, די הסכמה פון די וועלט, וואס די גאולה דארף זיך אנהייבן דווקא אויף אזעלכע שלבים פון דרך הטבע. אבער על כל פנים, דאס דאס איז שוין שיר חדש. אבער וואס איז געווען ביי יציאת מצרים דווקא שלא כדרך הטבע, מיט אסאך אסאך א גרעסערע התגלות אלוקית, איז דאס איז אויף א קלענערע דרגה, דאס איז שירה חדשה. על כל פנים, וואס איז די שירה חדשה? איז חוץ בפשטות וואס איז געווען די שירה חדשה די שירה פון די ים, איז די הלל וואס מ'האט שוין געזאגט די ערשטע טאג הייסט אויך שירה, די הלל הייסט שירה. מה הקשר די הלל צו שירה? איז כ'האב אמאל געהערט פון רבי כ'האב אמאל געהערט פון רבי פון רבי יעקב יחזקיה סופר אז די שירה מיט די הלל דאס איז איין זאך. ס'איז איין בחינה. און איך האב עס געטראפן בפירוש איז דאס אין חזל אז די שירה מיט די הלל ס'איז ביידע איין שורש. קודם כל ווייל די גמרא זאגט אין אומרים שירה אלא על היין. און פון וואס רעדט מען דארט? פון הלל. זעהט מען בפירוש אז הלל ווערט אנגערופן שירה. און די, און, ניין, און די גמ', ניין, אין אומרים שירה, שירה אלא על היין, שנאמר קודש הילולים. איז זעהסטו אז הלל מיט שירה דאס איז איין זאך. און די זעלבע זאך טרעפט מען אויך אין גמרא ברכות, אז דוד המלך איז וואס ער איז אלץ אריבער, ועדיין האט ער נישט געזאגט קיין שירה, ביז עד שראה עד שראה במפלתן של רשעים, ביז ער האט נישט געזען די זעץ פון די רשעים האט ער נישט געזאגט קיין שירה. למעשה איז דא פיל קאפיטלעך תהילים וואס ער לויבט דעם אייבערשטן, און נישט נאר ער לויבט דעם אייבערשטן, די פסוק רופט עס אן שירה, וידבר דוד לה' את דברי השירה הזאת, אבער די חזל רופן עס נישט אן שירה, די חזל רופן נאר אן שירה דארט וואו ס'שטייט הללוקה, צי דאס איז טאקע די קאפיטלעך פון די הלל, צי דאס איז די קאפיטלעך פון פסוקי דזמרה וואו ס'שטייט אויכעט הללוקה, די חזל פארשטיין די אמת אז די אמת'ע שירה איז נאר וואו ס'שטייט הללוקה, און דאס איז טאקע די שירת הים אויכעט וואו ס'שטייט די ערשטע מאל עזי וזמרת קה, די חזל האבן פארשטאנען דארט וואו ס'שטייט קה, דאס איז הללוקה, דאס איז הלל, דאס איז שירה, דאס איז הלל, דאס איז איין זאך. וואס איז טאקע דער ענין פון דעם, וואס דאס געהערט טאקע נאר צו מפלתן של רשעים? מיט דעם קען מען פארשטיין, ער האט אויך געזאגט בערך די זאך, אז אז די חזל זאגן אז עס איז געווען אזא תענוג כאילו אז די אבות הקדושים אלע האבן געדאווענט און געלויבט דעם אייבערשטן, אבער שירה האט מען נישט געזאגט ביז ביז שביעי של פסח. וואס איז טאקע די פשט פון דעם? נאר ווייל ס'איז נישט שייך געווען, שירה שירה האט ער מסביר געווען האט צו מפלתן של רשעים, און דאס איז נישט געווען פארדעם. ער האט געברענגט עפעס א זאך. און ביי אונז אז אז דא אז דא איז א לשון דאס איז וועגן פורים אויך אז מ'זאגט נישט קיין הלל איז דא איז דא איז דא א לשון הפסיקתא אין אומרים שירה אלא על מפלתה של מלכות פשט איז דאס איז נישט געווען פארדעם און פארדעם איז טאקע נישט פארדעם איז נישט שייך געווען צו זאגן שירה אבער דאס איז טאקע ווי מיר שמועסן שביעי של פסח איז נכון כי סך מאז כשזה קם זה נופל איז געווען מפלתה של מלכות שבקליפה וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים אטאמאטיש איז נסתלק געווארן די מלכות שבקדושה. און ממילא פארדעם איז נישט שייך געווען, און דאס ווערט נתעורר יעדע יאר שביעי של פסח, מפלתה של מלכות שבקליפה פונעם סמך מם, און די מלכות, די ריכטיגע מלכות, די שכינה הקדושה כנסת ישראל ווערט נתעלה, און יעדער איד קען עס פילן ביי זיך ווי ער ווערט נתעלה. און דער אמת איז טאקע, בפשטות איז די פשט, אז די ענין פון שירה איז טאקע געווען די תפילות פון די אבות הקדושים אבער נישט בדרך שיר, דעמאלטס איז די אז ישיר משה בפשטות בדרך שיר, אזוי ווי מ'זעט ביי די נשים ותיקח מרים את התוף, און ביי די נשים שטייט עס ארויס, אבער אוודאי געווען די בחינה ביי די מענער אויכעט אפילו עס איז נישט געווען מיט א פויק צו יא געווען, אבער מ'האט געזינגען. פשטות זאגט מען אז דווקא ביי די ווייבער האט אויסגעפעלט א פויק כדי ס'זאל נישט זיין קיין קול באשה ערווה, אבער על כל פנים אפילו ביי די מענער וואס איז אפשר נישט געווען מיט א פויק אבער ס'איז געווען בדרך שירה, און דאס איז געווען די זאך וואס דער אייבערשטער האט הנאה געהאט פון דעם, דעמאלטס איז אוועקגעשטעלט געווארן נפש דוד, וואס דאס איז בחינת בעל שם טוב, ס'זאל זיין בדרך שירה ושמחה, אפילו מען בעט, און אוודאי ווען מען דאנקט, ס'זאל זיין בדרך שירה ושמחה. און דאס טאקע נאר דעמאלטס איז געקענט נתעלה ווערן ווייל דאס האט צו מידת המלכות, ווען מידת המלכות איז נתעלה געווארן דעמאלטס איז נתגלה געווארן דער ענין, ווי מען זעט דוד המלך די מידת המלכות ער האט מייסד געווען די ענין פון שירה, און אפילו ווען ער האט געבעטן אויף די ערגסטע זאכן, אלעס איז אלעס אבער געווען עבדו את השם בשמחה, אלעס איז געווען מיט א כלי זמר, און פארקערט פון דארט האט מען עס אראפגענומען אין די ריכטיגע מידת המלכות די שכינה הקדושה אין בית המקדש האט מען עס מעתיק געווען פון דוד המלך, און עד היום מאכן מיר אלעס מען זאגט די קאפיטלעך פון דוד המלך. אבער בעומק הענין ליגט אין נאך א זאך וואס ס'קען זיין אז דער ענין פון שם הוויה טאר מען דאך נישט דערמאנען, מ'דארף עס אינזינען האבן. איז וואס האט מען יא געקענט זאגן? אלוקים. אברהם אבינו, אברהם אבינו האט מחדש געווען אז מ'קען זאגן אדני. אבער ביי די יציאת מצרים, ביי די שביעי של פסח איז נתחדש געווארן נאך א זאך, אז מ'קען זאגן האלב פון די שם הוויה קען מען יא זאגן. לעתיד לבוא וועט מען קענען זאגן די גאנצע שם, אבער האלב פון שם הוויה קה, קה דאס קען מען יא זאגן. און דאס איז די ענין פון שירה מיט הלל. ווייל דאס געהערט צו מפלתן של רשעים מפלתה של מלכות וואס דאס איז טאקע נישט געווען שייך פארדעם. אזוי ווי בפשטות ווי מ'ווייסט פון דעם גאון אז קה איז א בחינה פון דינים, יתיר יתרני קה. אבער דאס טאקע ווען ס'קומט די גבורה שבחסד, אז ס'קומט די גבורה אויף די שונאי ישראל, דעמאלטס פאסט צו דערמאנען דער ענין פון קה, וואס דאס מיינט שירה מיט הלל, וואס דאס איז טאקע פארדעם נישט געווען שייך. איז דערפאר דאס איז דאס מאכט להכרית כל החוחים והקוצים המקטרגים, די פסוקי דזמרה וואס מ'זאגט יעדן טאג, און דאס איז אין די זמנים מיוחדים וואס מ'קען זאגן הלל, מ'קען עס נישט זאגן יעדן טאג. און דאס איז היינו טעמא דשירה וואס דארט שטייט טאקע עזי וזמרת קה, און היינו טעמא פון די הלל וואס דאס איז די גאנצע מהות פון הלל, וואס דאס איז די גאנצע מהות פון הלל, הללוקה. על כל פנים, דא שטייט אזוי. הללוקה, הללו עבדי השם, הללו שם השם, ידוע די ווערטער פון ריזשינער אז דא שטייט טאקע הללו עבדי השם הללו שם השם, אבער אין א אנדערע קאפיטל שטייט פארקערט, הללו שם השם הללו עבדי השם, צו זאגן כביכול כביכול אז מען רעדט פון אייבערשטן און מען רעדט פון דעם צדיק איז די זעלבע זאך, און אזוי ברענגט כידוע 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 די פלא יועץ פון בעל שם הקדוש אז אז מען איז עוסק בסיפורי צדיקים כאילו עוסק במעשה מרכבה, יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם. דאס איז א תפילה, אבער בפשטות, בפשטות איז דאס נישט דווקא א תפילה, נאר דאס איז א מציאות, אזוי ווי מיר זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, דאס איז די ענין פון נאמר יש מה רבה, מ'האט שוין גערעדט באריכות. רם על כל גוי מי כהשם אלוקינו, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל המשפיל לראות בשמים ובארץ, בפשטות המשפיל בדרך הדקדוק איז דא מאל אז ס'איז דא ביים סוף א איבעריגע יוד, אבער ס'כאילו ס'וואלט געשטאנען המשפיל. אבער מיר האבן געטראכט המשפיל איז דער אייבישטער איז מיר משפיל. כדי מען זאל לראות בשמים ובארץ, אז דורך עניוות קען מען אנקומען אז מען קען זען וואס טוט זיך אין הימל, און מען קען זען מסוף העולם ועד סופו, אלעס איז עניוות. דאס איז געווען משה רבינו מיט די אלע צדיקי אמת וואס האבן געווען גארנישט ביי זיך, און די עניוות איז מרום וקדוש אשכון ואת דכא ושפל רוח, האבן שוין מסביר געווען אסאך מאל, מרום וקדוש אשכון, דער גרויסער מענטש וואס איז מרום א העכערער מענטש, וקדוש האט געארבעט אויף קדושה, א הייליגער מענטש, א אפגעהיטענער מענטש, ביז ער האט זוכה געווען צו אשכון, צו השראת השכינה, צו רוח הקודש וכו', דער, דא רעדט מען פון סתם א פשוט'ער מענטש ואת דכא ושפל רוח, ער האט פשוט אריבער שוועריקייטן אין לעבן, און דאס האט אים צוגעברענגט צו די זעלבע מדריגות, אז ער האט זוכה געווען צו די זעלבע השראת השכינה וואס דער גרויסער מענטש האט זוכה געווען. פארוואס? ווייל די נקודה איז די עניוות. נאר דער גרויסער מענטש איז זוכה צו די עניוות בכח וואס ער הארעוועט אויף תורה און מצוות, און דאס איז דער טבע פון תורה און מצוות אפילו ס'איז פארקערט פון שכל, אבער אזוי האט דער אייבערשטער געמאכט, איסתרא בלגינא קיש קיש קריא, ווי מער תורה און מצוות איז מען זוכה אטאמאטיש, אטאמאטיש וואס איז קעגן דעם שכל, איז מען זוכה מער צו עניוות. אבער אמאל איז דא א פשוט'ער מענטש וואס האט נישט אזויפיל געלערנט וכו', אבער כי את אשר יאהב השם יוכיח, ער האט באקומען גוטע פעטש, און דאס האט אים צוגעברענגט צו די זעלבע דרגה. ווייל ס'איז נישט משנה, נאכדעם אז מ'קומט אן צו עניוות, איז ס'נישט משנה וויאזוי, קען מען אנקומען צו די זעלבע דרגה. דאס איז והאיש משה עניו מאוד וכו'. און דא האב איך אויך פארציילט, דא האב איך אויך פארציילט פון רבי יענקעלע זכרונו לברכה, וואס אונז האבן געהאט א קרוב משפחה, וואס איז געווען א אייניקל פון זיידן קאשויער רב, רבי יוסל פרידמאן, האט ער מיר אליין פארציילט אז ער איז אז ער איז אריין צו רבי יענקעלע דארט אין אנטווערפן און האט אים פארציילט אויף זיינע צרות וואס ער גייט אריבער, האט ער אים געזאגט אויב אזוי קענסטו שוין עפענען א בית מדרש. רבי יענקעלע איז א תולה געווען ברוב ענוותנותו וואס ער איז געווען דער אמת'ער בעל רוח הקודש אז ער האט זוכה געווען צו דעם נאר וועגן זיינע צרות, ווייל דער אמת איז ס'איז טאקע אזוי די עניוות דאס איז די זאך, המשפיל דאס איז וואס מיר שמועסן המשפיל לראות בשמים ובארץ. כ'האב שוין נאכגעזאגט פונעם רבין קרעטשמער רבי וואס האט געזאגט מכיך רמיו זקיף כפיפין, האט מען געזאגט יעדן טאג משפיל גאים עדי ארץ מגביה שפלים עדי מרום, איז מילא מגביה שפלים דאס איז א גרויסע שבח, אבער משפיל גאים דאס איז די שבח, האט ער געזאגט אז יא, די מטרה פון משפיל גאים זאל קענען זיין מגביה שפלים עדי מרום, דער אייבערשטער וויל אויפהייבן דעם איד, אבער דער איד לאזט נישט, ער גייט מיט די קאפ אין די הייך, דוחק און ער דוחק רגלי השכינה, מוז ער כאפן אפאר פעטש כדי מען זאל אים קענען אויפהייבן. און אזא ענליכע זאך האב איך פארציילט פונעם חזון איש אויכעט, וואו דער חזון איש איז געווען איינער וואס איז געגאנגען מיט די קאפ אין די הייך, ער האט זיך געזוכט עפעס א בחור בוידעם קלאץ, וואס דער חזון איש האט געוואוסט אז ס'פאסט נישט פאר אים, האט אים דער חזון איש געשיקט אנטראגן עפעס גאר שוואכע שידוכים כדי ער זאל ווערן נכנע, און דעמאלטס וועט מען אים קענען אנטראגן די ריכטיגע שידוך. און דאס איז א געוואלדיגע זאך. אז איך רעד פון רבי יענקעלע איז אויך אויך א זאך וואס איך ווייס ביי רבי זיידל וואס ער איז דער רבי פון קרעטשניף סיגעט אין ירושלים וואס זיין זיין זיווג שני וואס איז געווען א גרושה אסאך יארן און ממש פאר ס'איז געווארן ברוך השם די שידוך איז זי געווען ביי רבי יענקעלע און האט איר געזאגט אז זי זוכה זיין צו א רבי נאך א גרעסערע רבי פון מיר. און וואס דאס איז דער ענין פון רבי יענקעלע וואס ער האט געהאלטן אז דער ריכטיגער ענין פון רביסטעווע איז אלעס תלוי אין דעם ענין פון פון רביסטעווע און רוח הקודש וואס איז אלעס תלוי אין דעם ענין פון המשפיל לראות בשמים ובארץ. און שטייט ווייטער מקימים מעפר דל מאשפות ירים אביון האבן מיר שוין גערעדט וואס דאס איז די ענין פון פסח וואס פסח גייט מען ארויס פון מ"ט שערי טומאה און ווי דער אור החיים הקדוש זאגט היינטיגע צייטן אפילו פון נ' שערי טומאה, וואס מקימים מעפר דל מאשפות ירים אביון הושיבם נדיבים עם נדיבי עמו, מושיבי עקרת הבית אם הבנים שמח הללוקה, וואס מיר האבן שוין דערמאנט עקרת הבית דאס איז דער תיקון רחל, אם הבנים שמחה דאס איז דער תיקון לאה, וואס ווען ס'וועט ווערן ביידע תיקונים בשלימות וועט משיח קומען. וואס דער ענין פון תיקון חצות טרעפט מען ביי תפארת ומלכות, דאס איז יעקב מיט דוד המלך, זיי זענען די ערשטע וואס מען טרעפט ביי זיי תיקון חצות, דוד המלך ווייסט מען דאך, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך, און ביי יעקב אבינו אויך, ויקם ויקם יעקב ער איז דארט אויפגעשטאנען ביינאכט, דאס איז טאקע געווען די סדר נאכט, און ויקח את שתי נשיו ער האט געמאכט אינמיטן נאכט ביידע תיקונים תיקון רחל תיקון לאה, און דא האט זיך דער סמך מם אנטקעגן געשטעלט און האט זיך גענומען שלאגן, אבער יעקב פארוואס אבער יעקב האט אים געווינען. האבן מיר שוין גערעדט אז אסאך מאל תיקון רחל ותיקון לאה איז תיקון רחל בפשטות וואס אונז ווייסן דאס קומט אזוי צובראכן, מען זיצט און מען וויינט און מען זאגט עס נישט אין די גרויסע זמנים, אבער תיקון לאה דאס קומט שוין בשמחה. אבער לכאורה ווייסט מען דאך פארקערט, אז לאה זי האט כסדר געוויינט און רחל איז געווען פרייליך. און אזוי איז באוויסט אויך פון ר' נחום טשערנאבלער, וואס ער איז געווען פון די יונגע תלמידים, און אמאל איז געווען אז דער בעל שם טוב האט געוואלט ערגעץ פארן, ער האט דאך געוויסט ר' נחום טשערנאבלער אז די נסיעות פון בעל שם טוב איז געווען גרויסע תיקונים, ער האט זיך געוואלט מיטכאפן, און מען האט אים נישט געוואלט מיטנעמען, האט דער בעל שם טוב געזאגט, אויב דו וועסט מיר זאגן די חילוק פון תיקון רחל ביז תיקון לאה, וועל איך דיר מיטנעמען, האט ער גלייך געזאגט אויפן פלאץ, אז וואס לאה האט געמאכט מיט וויינען, האט רחל געמאכט מיט שמחה, האט אים דער בעל שם טוב מיטגענומען. איז לכאורה איז דאך דאס א סתירה, אז יעדער איינער ווייסט אז פארקערט, ביי רחל איז געווען שמחה און ביי לאה איז געווען אביסל מיט די יסורים וואס איר עבודה האט געדארפט זיין, דאס האט געדארפט זיין, דאס האט געדארפט זיין אביסל צובראכן. און פארוואס היינטיגע צייטן תיקון רחל ותיקון לאה פארשטייט יעדער איינער אז דאס איז פארקערט? האב איך מסביר געווען, דאס איז געווען בשעת בחיים חיותם. אבער היינט אזוי ווי זיי זענען נסתלק געווארן, און לאה פון עלמא דאתכסיא זי האט שוין נישט קיין קשר מיט די וועלט, איז זי דארט נהנה מזיו השכינה, איז ביי איר איז היינט נטע שמחה. און פארקערט רחל פון עלמא דאתגליא וואס זי האט די קשר מיט אונז און זי וויינט אויף אונז, און כלל ישראל פילט דאס, איז ממילא איז זי טאקע צובראכן, פאר זיך דארף זי גארנישט, אבער פון די צרות פון כלל ישראל, איז היינט איז טאקע דער תיקון פארקערט, אבער למעשה דארף מען ביידע תיקונים. טאקע אין די מצב וואס אידן גייען יעצט אריבער דארף מען אויך ביידע זאכן, מצד אחד דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן אויף רוב אידן וואס זיי גייען עס אריבער, די קאראנא מיט די אלע נעבעך די אלע זאכן, מען דארף דאנקען, אבער מצד שני דארף מען איינרייסן אויף די אידן וואס דארפן רחמי שמים, און מען דארף נאך האבן אסאך רחמי שמים, און ליידער רייסן וועלטן, גיסן טייכן טרערן פאר אזויפיל אידן וואס זענען נעבעך אוועק אפאר הונדערט אידן, עלטערע, יונגע, און גדולי ישראל, גדולי ישראל, און סתם אידן. ביידע דארף מען, מען דארף דאנקען און מען דארף בעטן, די עיקר איז טאקע די דאנקען, אבער מען דארף איינרייסן וועלטן אויכעט, יעצט טאקע די צייט פון פסח אז ס'איז זמן פון שמחה, פון לויבן און דאנקען, אבער מצד שני דארף מען בעטן אויכעט, ס'קומט א שביעי של פסח אז ס'זאל זיך ענדיגן די אלע צרות. ווייטער זאגן מיר דא ביי די הלל בצאת ישראל ממצרים בית יעקב מעם לועז, דאס איז א דאפלטע לשון, ממצרים מיינט מען פון די קליפה פון מצרים, דאס ווערט יעדע יאר פסח, בית יעקב מעם לועז טאקע איז דאס א רמז אויף שושנת ראשונים. ביי די ישראל די גרויסע דרגה ביי זיי די עיקר אז מ'איז ארויס פון די קליפה פון מצרים, בית יעקב ביי די ווייבער וכו' איז מעם לועז אז מ'איז ארויס פון א עם לועז. היתה יהודה לקדשו ישראל ממשלותיו, שטייט דאך באוויסט אז ווען די חשובע אידן זענען גאר שטארק מקפיד איז די קלענערע מענטשן זענען אויך דאס, אבער ווען די גרויסע מענטשן זענען נעמען מיקל זיין אין עפעס זאכן איז די שוואכערע מענטשן השם ישמור. אזוי זאגט מען אז ווען דער איד איז עפעס מיקל איז דער איד אין פאריז א שמד זיך השם ישמור. יהודה דאס איז ווען יהודה די שבט יהודה די מנהיגי ישראל ווען זיי זענען היתה יהודה לקדשו איז האט עס א השפעה אויפן גאנץ כלל ישראל אז ס'איז ישראל ממשלותיו. און די אידן פשטות די אידן האבן זוכה געווען לקדשו צו קדושה וטהרה וואס דאס איז די עיקר פון יציאת מצרים, נאכדעם קען מען רעדן פון ישראל ממשלותיו ווייל מ'זאל האבן א ממשלה, אבער די ערשטע זאך איז היתה יהודה לקדשו, און טאקע איז די ממשלה דארף זיין פון יהודה, פון די ערליכע אידן, פאר זיי געהערט די הנהגה. הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור. פארוואס הירדן יסוב בלשון יחיד? נאר וואס איז מבואר אין רבי ר' מיילעך אז א נס וואס איז שוין געווען אמאל, ווען ס'איז אזוי איז אין יעדע זאך, און אזוי איז געווען ביי קריעת ים סוף, אז ביי קריעת ים סוף איז שוין בכח איז שוין נתעורר געווארן דעמאלטס די הירדן יסוב וואס וועט זיין שפעטער, מאכט מען שוין נישט אזא עסק ווייל דאס איז שוין בכח נתעורר געווארן ביי קריעת ים סוף. ההרים רקדו כאילים גבעות כבני צאן, דאס איז לכאורה נישט געווען דאס איז נישט געווען דעמאלטס, דאס איז געווען דאס איז געווען ביי מתן תורה, וואס איז ממש געווען די וועלט האט געציטערט, ס'איז געווען אזוי ווי ערדציטערניש, וואס דאס איז געקומען פון שמחה, פון ההרים רקדו כאילים גבעות כבני צאן. און דער דער ים האט געזען, וואס האט ער געזען? ער איז אנטלאפן. וואס האט ער געזען? איז וועלן מיר זען באלד. דא שטעלט זיך א קשיא, מה, זאגט ער, מה לך הים כי תנוס הירדן תסוב לאחור, ההרים תרקדו כאילים גבעות כבני צאן, וואס ביסטו אנטלאפן? האסט דאך אנהייב נישט געוואלט. האסט זיך געטענה'ט מיט משה רבינו, דו האסט נישט געוואלט. וואס ביסטו אנטלאפן? אויף דעם ענטפערט ער זאגט ער, מלפני אדון חיל ירוץ מלפני אלקי יעקב. איז די חזל רעדן שוין באריכות הים ראה מה ראה. בפשטות פארוואס האט טאקע נישט געוואלט, דאס איז געווען דער עיקר וואס מען ווייסט דער קשה זיווגו קשה פרנסתו כקריעת ים סוף, וואס איז דער קריעת ים סוף מער פון יציאת מצרים? יציאת מצרים איז אסאך מער, אבער דער שווערקייט איז נישט די ניסים איז נישט שווער גארנישט, די שווערקייט איז דער קטרוג, ווייל אוודאי דער קריעת ים סוף האט געדארפט מילא זיין, דער אייבערשטער האט זיך אנגעגרייט, ס'איז נאר געווען א הצגה די גאנצע זאך, אבער דאס אז די אידן האבן תוך כדי אין קריעת ים סוף מיט די פסל מיכה וכו' דאס האט געמאכט א בעיה, ווייל נישט אויף דעם האט מען גערעדט, דו האסט אמאל געזינדיגט מילא, אבער יעצט תוך כדי זינדיגסטו און דער אייבערשטער זאל דיר מאכן ניסים, דאס איז אויף דעם איז געווען אזא קטרוג פון הללו והללו אז דער אייבערשטער אליין האט זיך געמוזט אריינמישן און ממש געווען ניסי ניסים. איז נישט סתם וואס דער ים האט זיך נישט געוואלט אנטלויפן מיט אזא פסל מיכה וכו', אבער נאך א זאך איז דא אין דעם, ווייל דער פארוואס דער ים האט נישט געוואלט, ווייל ס'איז טאקע געווען א טבע וישב הים לאיתנו וואס איז געווען, אבער דאס איז אלעס געווען אויף 400 יאר, דאס איז דאך געווען פאר די צייט, און דאס איז געווען די סיבה וואס פרעה איז נישט געווען קיין נאר, אבער פרעה פרעה האט אויך געוואוסט פון די 400 יאר, און דערפאר איז געווען אסאך אידן וואס האבן נישט געוואלט ארויסגיין, אבער מען דארף וויסן אז ס'איז נישטא קיין פשעטלעך, דער אייבערשטער הייסט גיין, דארף מען גיין. נישטא קיין פשעטלעך, אפילו וואס דער אייבערשטער האט הפה שאסר הפה שהתיר. און דאס איז געווען דער ענין וואס דער ים האט נישט געוואלט, און אפילו משה רבינו האט נישט געוואלט. אבער וואס, אבער וואס האט, פארוואס ביים סוף האט זיך דער ים געשפאלטן, ביים סוף איז ער אנטלאפן, ויגר בים סוף באחיו, דער אייבערשטער האט געגעבן א געשריי, דאס הייסט דאס איז בפשטות מלפני אדון כל הארץ מלפני אלקי יעקב, דער אייבערשטער געבט א שריי, אויס פשעטלעך, 400 יאר, נישט 400 יאר, איך דארף דיר נישט געבן דין וחשבון, דער אייבערשטער האט געגעבן א געשריי, און דעמאלטס איז ער אנטלאפן. און נאך א זאך איז דא וואס ס'שטייט אין חזל טאקע, אז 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 מה ראה ארונו של יוסף ראה, דער נסיון דאס איז די עיקר, וואס א איד האט אמאל א נסיון און ער איז זיך מתגבר, דאס מאכט לכפיה על הסטרא אחרא, דער ארונו של יוסף ראה, דאס הייסט מלפני אדון, דאס איז יוסף הצדיק וואס ווערט אנגערופן אדוני הארץ, וואס זאגן די מפרשים חילי ארץ? יסד ארץ, דאס מיינט מען דער צדיק יסוד עולם יוסף הצדיק. אבער נאך א זאך שטייט, הים ראה וואס האט ער געזען? און אזוי שטייט אויכעט וואס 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 די וואס דער אייבערשטער האט געזאגט פאר די אידן, דער אייבערשטער האט זיך געבעטן בבקשה מען זאל נעמען דארט פון די שלא יאמר אותו צדיק ועבדום וענו אותם קיים בהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול לא קיים בהם. איז דאך די קשיא דאס איז די גאנצע פראבלעם שלא יאמר אותו צדיק? בפשטות איז די תירוץ, ווייל סתם אזוי אלס די אידן וועלן דאך האבן ביזת הים, און פארוואס דארף מען זיך שלעפן סתם? אבער אברהם אבינו האט נישט קיין געדולד, דער מידת החסד וויל שוין זען, ער וויל קעש, ער וויל שוין זען אז ס'איז גוט. און די פשט איז אויך, סתם אזוי קען מען זאגן אז די רכוש גדול מיינט מען מתן תורה, אבער אברהם אבינו מידת החסד וויל אז ס'זאל זיין גוט בגשמיות אויכעט, דאס הייסט שלא יאמר אותו צדיק. און נאך א זאך טאקע, ווייל סתם אזוי קען מען זאגן אז דאס דאס אז ס'זאל זיין ואחרי כן ביי די 400 יאר, אבער מ'איז ארויס פאר די צייט ווי ס'שטייט אין גמרא איז גענוג איז דאס גענוג אז מ'גייט ארויס, אבער די מידת החסד זאגט ניין, מ'איז ארויס דארף זיין מיט געלט. על כל פנים, איז דא נאך זאכן וואס ס'שטייט הים ראה אז ס'שטייט ברייתא דרבי ישמעאל. וואס איז דער ענין פון ברייתא דרבי ישמעאל? און קען זיין אויף צוויי אופנים, די עיקר דארט איז געווען א גרויסע קטרוג, ווייל טאמער מאכן חסד, איז דארף מאכן חסד פאר די מצרים אויך, די חסד איז אלעס ווייס, און טאמער גבורה איז דאך געווען די טענה פון הללו והללו. איז וואס איז געווען די הכרעה? די מידת הרחמים, מידת הרחמים דאס איז מכריע, ניין, אזעלכע גרויסע רשעים ווי די מצרים, זיי זענען נישט קיין מסכנים, אויף זיי דארף מען נישט רחמנות האבן, זיי זענען רודפים, פאר זיי איז נישטא קיין רחמנות. אבער אידישע קינדער זענען טאקע מסכנים, און די אלע עבירות איז אויך נאר פון מסכנות, און זיי זענען די תכלית הבריאה בנים אתם לה' אלוקיכם, אוודאי אויף א קינד איז בכל מצב איז דא רחמנות. די מידת הרחמים דאס איז מכריע, אז די שונאי ישראל דארף מען אפווישן, און די אידן סיי אין וואס א מצב דארפן זיי ניצל ווערן. דאס איז מלפני אלוקי יעקב דאס איז רחמים, און דאס איז די ברייתא דרבי ישמעאל, סיי די באוויסטע די באוויסטע ברייתא דרבי ישמעאל, פעם אחת נכנסתי לפני ולפנים, און וואס ואמר לי ישמעאל בני ברכני, אז דער אייבישטער כביכול בעט די ברכה פון דעם צדיק, אז און וואס האט ער געזאגט יהי רצון שילבשו רחמיך את כסך מידת הרחמים, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים ותכנס עמהם ותכנס להם לפנים משורת הדין. אבער דאס איז אבער אויך די ברייתא דרבי ישמעאל וואס מיר זאגן יעדן טאג, וואס ס'ענדיגט זיך וכאן שני כתובים המכחישים זה את זה, ידוע דאס מיינט די חסד וגבורה, עד שיבוא הכתוב השלישי כידוע מיינט מען רחמים ויכריע ביניהם. מיט דעם מיט דעם וועט מען נאר ענדיגן די קאפיטל, זאגט ער דא ההופכי הצור הגמוהים חלום שלומינו מהם, ווייל די אידן האבן געזען ס'איז נישט קיין כוחות, די זעלבע שטעקן וואס ס'קען וואס ס'קען שפאלטן די ים, דא האט עס געמאכט פארקערט, אז פון די צור האט עס געמאכט וואסער, האט מען געזען אז ס'איז נישט קיין גארנישט, אלעס אלעס אין עוד מלבדו. איז זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע, איך ענדיג נאר די ברכה וואס מען זאגט דא ביים סדר נאכט אשר גאלנו. וגאולת אבותינו ממצרים, און אידן האבן זוכה געווען, יעדער איד האט זוכה געווען ביים סדר נאכט לאכול במצה ומרור, און יעצט גייט מען זוכה זיין ווייטער, אבער מיר בעטן אז ס'זאל זיין אבער אז מ'איז נישט געהאלפן געווארן ביים סדר נאכט אבער זאל מען שביעי של פסח געהאלפן ווערן. כן ה' אלוקינו ואלוקי אבותינו יגיענו, מ'דארף זיך אויסבעטן ביי דער הייליגער שביעי של פסח אז מ'זאל זוכה זיין למועדים ולרגלים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום ס'זאל שוין זיין שמחים בבניין עירך, מיר זענען שוין דא אין ארץ ישראל און מ'בויט שוין ארץ ישראל, אבער ס'זאל זיין אבער וששון בעבודתך די בית המקדש, ונאכל שם די אנדערע יאר זאל מען שוין עסן מן הזבחים ומן הפסחים, אשר יגיע דמם על קיר מזבחך לרצון, און נישט אזוי ווי ביז יעצט איז נאר געווען די שירה חדשה, נאר ס'זאל טאקע שוין זיין ונודה לך שיר חדש, וואס ס'הייבט זיך טאקע אן מיט שלבים פון דרך הטבע, אבער ס'ענדיגט זיך מיט שלא כדרך הטבע אסאך מער פון יציאת מצרים, און ועל גאולתנו ועל פדות נפשינו, מיר דאנקען דעם אייבערשטן דאס איז די עיקר פון די פסח, ברוך אתה ה' גואל ישראל. דער אייבערשטער העלפן טאקע ביי די שיעור שפעטער מיר רעדן ווייטער אביסל פון די ענינים פון שביעי של פסח, די ענינים פון בענטשן, ענינים פון שיר השירים וכו' וכו' וכו', דער אייבערשטער העלפן די קדושת הזמנים זיך אנגרייטן צו די גרויסע שמחה פון שביעי של פסח און מען זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.